Сёйлей Магьачкъала. Танг яхшы болсун, гьюрметли радио тынглавчулар. Москва заманы 7 сагьат 10 минут. Бугюн март айны 17-си, итнигюн. Дагъыстан радиону къумукъ редакциясы оьзюню итнигюнгю берилишлерин башлай. Эфирде «Янгылыкълар» деген информация программа. Сиз де билеген кюйде, гьюрметли радио тынглавчулар, 2014-нчю йылда Дагъыстанны халкъ шаири Анвар Гьажиев тувгъанлы 100 йыл бите. Дагъыстанны халкъ шаири Анвар Абдулгьамитович Гьажиевни 100 йыллыгъын белгилемек муратда Дагъыстан Республиканы башчысы Рамазан Абдулатипов къарар къабул этген. 2014-нчю йыл Дагъыстанны халкъ шаири Анвар Абдулгьамитович Гьажиев тувгъанлы 100 йыл тамамланагъаны булан байлавлу къарар. Биринчиси. Дагъыстан Республиканы гьукуматына Анвар Абдулгьамитович Гьажиев тувгъанлы 100 йыл тамамланагъанына байлавлу болуп, юбилей чараланы оьтгермек учун къурум комитетни къурмакъ. Анвар Абдулгьамитович Гьажиев тувгъанлы 100 йыл тамамланагъанына байлавлу чараланы оьтгермек учун план къуруп гьазирлемек. Анвар Абдулгьамитович Гьажиев тувгъанлы 100 йыл битегени булан байлавлу чараланы оьтгермек учун гьажатлы болажакъ харж маяланы масъаласын чечмек. Экинчиси. Анвар Абдулгьамитович Гьажиев тувгъанлы 100 йыл тамамланагъаны булан байлавлу чараланы оьтгермек учун юрюлеген гьазирликге Дагъыстан Республиканы шагьар округларына ва район муниципал къурулувларына да оьзлени къошумун болдурмакъ. Уьчюнчюсю. Къарар къол салынгъан вакътисинден тутуп гючге гире. «Къызлар шагьар» деген муниципал къурумну башчысы, «Бирикген Россия» деген политика партияны Дагъыстан регион бёлюгюню политсоветини члени Александр Шувалов оьзлени ишин оьзлер юрютеген ерли органларыны ишинде реформалашдырув гереклиги гьакъында айтгъан. Муниципалитетлер бюджетде гёрсетилеген харжланы азлыгъына да къарамайлы, тийишли ишлени юрютмеге гьаракат этелер. Тек харжны етишмейгенлигинден бары да агьамиятлы масъалаланы чечмеге бажарылмай. Шо буса ватандашланы янындан разисизликлер ва гьакимликге инамсызлыкъ тувдура. Россия Федерацияны Президенти муниципалитетлеге финанс онгачалыкъ бермеге герек, олай да налог ва бюджет закончулукъда алышынывлар этилмеге герек дегени умутлар тувдура. Шолай этилсе, муниципалитетлени финанс гьалы алышынажакъ, озокъда, яхшы янына алышынмагъа герек ва социал-экономика масъалаларын чечмеге имканлыкъ бережек, деген Шувалов. Оьз ишин оьзлер юрютеген ерли органларыны ишин оьсдюрмеге герек деген масъалагъа байлавлу Дагъыстанны башчысы Абдулатипов да оьзюню Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйынына этген чакъырывунда да жамиятны ва кёбюсю масъалаланы чечивде оьз ишин оьзлер юрютеген ерли органланы агьамиятлы ролюн эсгерген. Ерлердеги гьакимлик органлары халкъгъа ювукъ болмагъа, шо бир заманны ичинде пачалыкъ гьакимлик органлары булан актив кюйде къатнамагъа да, натижада оланы иши агьамиятлы болмагъа герек, деген Дагъыстанны башчысы. Мен де Россия Федерацияны Президентини оьз ишин оьзлер юрютеген ерли органларыны ишин активлешдирмеге, гючлендирмеге ва муниципалитетлеге финанс якъдан онгачалыкъ береген оьз ишин оьзлер юрютеген ерли органларыны ишин реформалашдырмагъа герек деген пикруларын якълайман. «Бирикген Россия» деген политика партияны шо закон проектлерини сиптекчиси болажакъ, деген Къызлар район деген муниципал къурумну башчысы Шувалов. Халкъланы ихтиярларын якълавну бютюндюнья къурумуну Украинадагъы гьалгъа байлавлу оьтгерилген генгешинде шо къурумну башчысыны заместители Джеффри Фельтман билдиргени йимик, март айны 17-синде Украинада Бирлешген Миллетлени Къурумуну тергевчюлери оьзлени ишин башлажакъ. гьар мюгьлетде гьал алышынмагъа болагъанын гёз алгъа тутуп, Бирлешген Миллетлени Къурумуну генеральный секретары Пан Ги Мун адамны ихтиярларын якълав вакили Иван Шимановични Украинада къоюп турмакъны тийишли гёре. Россия Федерацияны президенти Владимир Путин ва Россия Федерацияны тыш ишлер министрлигини Киевдеги низамсызлыкъланы, къалмагъалланы барышында законсузлукъну ёлунда гьакимликге гелгенлени якъламайгъаны саялы, ихтиярлар якълав органларыны вакиллерине къаршы жинаятчы ишлер оьтгерилгенин айталар. Россия Федерацияны тыш ишлер министрлиги Евросоюзгъа Киевдеги низамсызлыкъланы ташдырагъан кинофильмлер йиберген. Украинада оьтгерилген агьвалатлагъа байлавлу митинглер бизин уьлкеде де, Темиркъазыкъ Кавказ республикаларында, алдындагъы гюн Магьачкъалада да оьтгерилген. Дагъыстан Республикада адамны ихтиярларын якълайгъан вакили Уммупазиль Омарова Украинада ва Къырымда болуп турагъан агьвалатланы гьакъында оьз пикруларын айта. Ол эсгергени йимик, Украинада болуп турагъан гьалгъа Россияда немурай янашагъан адам ёкъдур. Украинаны халкъы Россия булан тарихи янындан байлавлу. Биз де Украинада болуп турагъан агьвалатлагъа тергев бермей болмайбыз. Украинада болуп турагъан гюч этивлени ва къалмагъалланы натижасында ана тилин къолламакъ саялы ихтияры бар, эркинликни, яшавну онгайлы шартларына хас Украинаны ватандашларыны ихтиярлары бузулгъан. Уьлкедеги гьакимликни елеме сюеген милли гючлени къаст этивлерине жавап гьисапда Къырымны парламенти субъект гьисапда Россия Федерацияны составына автономияны къошулувуну масъаласына гёре умумий Къырым референдумну оьтгерювню гьакъында деген къарар къабул этген. Шолай къарарны къабул этив халкъара ихтиярлыкъны принциплерине кюрчюлене. Шо къараргъа гёре, бары да халкъ ватандаш ва политика ихтиярлары гьакъында деген статьягъа асасланып, оьзлени къысматын оьзлер чечмеге ихтияры бар ва оьзлени политика къурумун эркин кюйде токъташдырмагъа бола. Пачалыкълар шо халкъны сайлавуна рази болмагъа ва къабул этме ва ону яшавгъа чыгъывуна къаршылыкъ билдирмеге тюшмейлер. Адамны ихтиярларын ва халкъара нормаларын сакълав къайсы политика къарарланы къабул этивде де лап да аслу масъала гьисапланмагъа герек. Украинада къыйынлы гьал ярашывлукъ ёл булан чечилежегине ва халкъара бирлик шо масъаланы чечивде пайдалы ва аслу роль ойнажагъына инанабыз, деп тамамлагъан оьзюню сёзюн Омарова. Гьали сиз Украинада болуп турагъан гьалгъа байлавлу болуп, Буйнакск районну Тёбен-Къазаныш юртуну 3 номерли школасыны ана тиллерден ва адабиятдан дарс беривчюсю, Дагъыстанны ат къазангъан муаллими деген атгъа ес болгъан Дина Насрутдиновнаны оьз пикруларына тынглама боласыз. Украинадагъы бандеровецлер этип турагъан къалмагъал ондагъы халкъны да, мени де бек талчыкъдыра. Олар гьукуматны башына гелме бек къаст эте. Халкъ буса шогъар рази тюгюл. Гючден Украинаны Евросоюзгъа негер гийире? Озокъда, гирсе, кимге яхшы? Онда гирсе, гюнбатыш гьукуматлагъа, америкалылагъа яхшы. Мен Украинадагъы простой халкъны яныман. Фашизмден бизин халкълагъа гелген къыйынланы биз унутмагъанбыз. Дагъы да гелгенни сюймейбиз. Украиналы халкъгъа шу пелекетден къутулмагъа кёмек этме де герек. «Янгылыкълар» деген макълумат программаны узатабыз. Бугюнлерде Дагъыстан Республиканы Халкъ Жыйыныны экология ва табиий масъалаларына къарайгъан комитетини генгешини барышында экологияны ва табиат маъданларын къоллавну масъалаларын арагъа салып ойлашгъан. Шо генгешни комитетни председателини заместители Фейридин Раджабов юрютген. Генгешде Дагъыстан Республиканы табиий ресурслар ва экология министрлигини вакиллери ва республиканы парламентини членлери ортакъчылыкъ этген. Генгешни гюнлюк низамына бир нече масъала салынгъан. Оланы арасында республиканы топурагъында ерли маънасы булангъы табиий байлыкъланы ерлери булан къоллавну масъаласы да бар. Раджабов генгешни ача туруп эсгергени йимик, бугюнге ерли республикада умумий яйылгъан пайдалы маъданланы чыгъарагъан 148 карьер иш гёре. Оланы 61-инден киреч чыгъарыла, 23-юнден палчыкъ, 36-сындан чакъа къайыр, 15-инден таш, 10-ундан къайыр, экисинден мармар киреч ва биринден де гипс гьазирлейген матдан чыгъарыла. Бугюнге ерли табиий матданланы къоллавну масъаласы лап да аслу масъалаланы бириси кюйюнде къала. Уьлкени ёлбашчылары бир нече керенлер эсгергени йимик, матданланы къоллавда янгыз шо топуракъланы сакълавну гьакъында ойлашып къоймай, бизден сонгдагъы наслулар шо топуракъланы къоллама гереги гьакъында да ойлашмагъа герек. Оьзюню чыгъып сёйлевюнде Дагъыстан Республиканы табиий ва экология министрини биринчи заместители Марат Алямаров эсгергени йимик, гетген йылны ичинде министрлик топуракъланы геология якъдан ахтарывларын оьтгермек учун алты лицензия берген. Шону булан бирге, министрни заместителини сёзлерине гёре, ведомство 17 лицензияны ишин токътатгъан. Ондан къайры да, йиберилген низам бузувланы аян этгинче, 21 лицензияны да ишин заманлыкъгъа токътатгъан. Сонг да ол эсгергени йимик, министрлик 2013-нчю йылны ичинде пайдалы матданланы чыгъарывда законлукъну сакъламакъ учун пачалыкъ тергевлени яшавгъа чыгъарывгъа байлавлу ишлени де оьтгерген. Шолайлыкъда, геология тергевлени бёлюгю матданланы къоллавну тармагъындагъы закончулукъну сакълав бёлюгюнде 160 тергевлер оьтгерген. Тергевлени натижасында 4,4 миллион манатны умумий къадарына тенг 96 къоду салынгъан. Шоланы арасындан 1 миллион манатдан да артыкъ акъчагъа тенг болагъан 44 къоду матданланы законсуз къоллагъаны учун санала. Ондан къайры да, республиканы Ич ишлер министрлиги токъташдырагъан кюйде, матданланы законсуз къоллагъан деп 94 ватандаш административ жаваплыкъгъа тартылгъан. Олагъа 352 минг манатны къадарында къоду салынгъан. Закон проектни арагъа салып ойлашывну оьлчевюнде матданланы законсуз къоллагъаны саялы къоду акъчаланы артдырмагъа герек деген пикру таклиф этилген. Генгешде яшыллыкъланы къоруп сакълавну гьакъында, Дагъыстан Республиканы топурагъындагъы гьав этеген жан-жаныварланы къоруп сакълавну ва гьав этив тармакъдагъы бир-бир аралыкъланы ёрукълашдырывну гьакъында деген Дагъыстан Республиканы законларына этилген алмашынывлар арагъа салынып ойлашылгъан. Шуну булан «Янгылыкълар» деген макълумат программаны тамамлайбыз.